און מ'האט גערעדט אז וואס אז די ספירות פון די אייבערשטער זענען אינגאנצן מיוחדות מיט די אייבערשטער מיט אין סוף ברוך הוא אין אופן אחדות פשוטה. די דוגמא וואס מ'האט געגעבן אויף דעם איז געווען די דוגמא וואס די אלטער רבי האט געגעבן אין פרק י', עפעס א דוגמא שייכות צו עזים, די ענין פון אור ווי אור איז כלול אין מאור. אז ווען אור איז כלול אין מאור איז דאס בתכלית היחוד ממש. עד כדי כך די יחוד אז אז מ'קען עס נישט אנרופן בשם אור בשעת וואס די אור איז כלול אין מאור. די אור הכלול במאור ווערט נישט אנגערופן בשם אור. ויקרא אלקים לאור יום, ס'איז דווקא ווען ס'איז טאג, די שמש איז דא ביינאכט אויכעט איז דא די מאור. די חילוק פון טאג און נאכט איז אז בייטאג איז איז דער אור איז מתפשט מחוץ לשמש, דער אור איז מתפשט מחוץ למאור. איז דווקא ווען דער אור איז מתפשט מחוץ למאור, יעמאלט קען מען עס אנרופן בשם בשם אור. בשעת וואס ס'איז כלול אין די מאור ווערט עס נישט אנגערופן בשם אור. אזויפיל איז די יחוד. איז דא דער דער אלטער רבי געזאגט די זעלבע זאך איז ביי דער אייבערשטער אז רצונו חכמתו חסדו די אלע עניינים באמת ווערן זיי נישט אנגערופן מ'קען זיי נישט געבן בכלל נעמען. דאס הייסט דאס איז באמת א שטיקל שאלה. לפועל מען רופט אן מען זאגט אז דער אייבערשטער האט רצון דער אייבערשטער האט חכמה דער אייבערשטער האט חסד. אויב די רצון חכמה חסד איז אזוי מיוחד מיט אין סוף, אזוי ווי די יחוד פון אור וואס איז אין מאור, איז דארף מען זיי נישט, דארף מען זיי נישט, בעצם וואלט מען זיי נישט געדארפט קענען אנרופן בשם רצון חכמה. וואס דער אלטער רבי האט געזאגט, מ'האט שוין געליינט לעצטע מאל, ורצון חכמתו אין נעלת ונקראות בשמות אלו כלל, באמת האבן זיי נישט די נעמען, אלא לגבי הנבראים העליונים והתחתונים. עס איז נאר לגבי די נבראים וואס זייער הוויה חיות די הנהגה. דאס וואס דער אייבערשטער איז זיי מהווה מחיה אותם ומנהיגם, אלץ דאס איז ברצונו וחכמתו ובינתו ודעתו. דאס הייסט אז באמת, באמת טאקע, מען וואלט עס נישט געקענט אנרופן בשם רצונו חכמתו, מידות, חסד, גבורה וכו'. דאס וואס מען גיבט זיי יא די נעמען איז נאר לגבי אונז וואס מיר קריגן חיות, און די התהוות, די הנהגה פון דער אייבערשטער איז דורך די מידות, ביי אונז ווערט רופט מען עס אן בשם מיט די נעמען. איז וואס וואס איז די פשט? מען האט גערעדט אנגעהויבן לעצטע לעצטע שיעור אביסל, וואס איז די פשט? האט מען גערעדט לעצטע שיעור אז ס'איז נישט דער טייטש, מען האט גערעדט אביסל, היינט אביסל מער מער רעדן וועגן דעם אביסל, אבער דער דער ס'הייסט נקודת הענין איז אזוי, דער אייבערשטער, וואס איז באמת די ענין פון דער אייבערשטער'ס מידות? מ'האט שוין גערעדט אין א פריערדיגע שיעור. דער אייבערשטער איז פשוט בתכלית הפשיטות. מ'האט גערעדט א ווארט פון חסידים, פשוט בתכלית הפשיטות, וואס איז דער די טאפלטע לשון פשוט בתכלית הפשיטות? זיין פשיטות איז אזויפיל אז ער איז נישט מוגדר אין פשיטות אויך נישט. זיין פשיטות קען זיך אויסדרוקן אין ענין פון ציור. ס'איז דא פשיטות וואס איז מוגדר, די פשיטות איז, וואס באשטייט די פשיטות זיינע? פארקערט אז ער איז אויסגעטון פון א ענין פון ציור, אז מ'קען אים נישט מגדיר זיין מיט א געוויסע ענין, ער האט נישט קיין געוויסע ענין איז פשיטות. אז ער איז בפשטות אין סוף שלמעלה מחכמה, איז וואס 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 איז פשיטות ווייסן מיר נישט, מיר האבן נישט מיר פארשטייען נישט וואס דאס איז פשיטות. מהר"ל זאגט, אויב דו וועסט פרעגן וואס איז דער אייבערשטער אויב ער איז נישט חכמה, וכן נפש שבאדם אדם יודע מהו. מען ווייסט נישט טאקע וואס דאס איז, פשיטות פשיטות איז העכער ווי ציור, אבער פון דעסטוועגן סוף כל סוף איז עפעס א הגדרה איז דא אז ער איז פשוט, אז ער איז נישט א ציור איז אים שוין מגביל, ער איז העכער, ער ער זיין הגדרה איז אז ער איז נישט, ער איז נישט אין, ער האט נישט די הגבלה פון ציור, קען אים נישט מגביל זיין מיט א געוויסע ציור, זאגט מען דער אייבערשטער איז פשוט בתכלית הפשיטות, זיין פשיטות איז אויף אזויפיל אז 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 זאגען אז ער איז מוגדר אין די ענין פון פשיטות איז אויך נישט ריכטיג, די פשיטות קען זיך אויס, מצד פשיטותו קען זיך אויס, קען ער זיין אריינגעטאן אין ציור אין ציור אויכעט. איז דאס איז די מהות האמיתי פון ספירות. ס'איז וואס איז ספירות? ספירות באמת איז ווייטער פשיטות. נישט נאר ס'איז ווייטער פשיטות, אין א געוויסע זין, דאס ברענגט ארויס דער אייבערשטער'ס פשיטות נאך טיפער און נאך מער ווי די פשיטות פון אין סוף, איידער דעם וואס דער אייבערשטער כביכול טוט זיך אן אין ספירות, איז די ספירות זענען מגלה א טיפערע ענין אין די אייבערשטער'ס פשיטות. נאר וואדען, לגבי די נבראים, לפועל וואס דער אייבערשטער פועל'ט דורך די ספירות, איז ווי מען גייט זען, ער פועל'ט ביום ראשון. וואס מיינסטו צו זאגן אז ס'איז נאך א גרעסערע חידוש פון פשיטות? פארוואס? דאס הייסט, אויב דער אייבערשטער, אויב ס'וואלט נישט געווען קיין ענין פון ספירות, איז ווי אזוי וואלט זיך נתגלה געווארן דער אייבערשטער'ס פשיטות אין דעם אז ער איז פשוט? איצטער אז ס'איז דא ספירות, זעט מען אז וואס באמת, אויף וויפיל איז זיין פשיטות, אז ס'איז אזא סארט פשיטות וואס איז נישט מוגדר אין די ענין פון פשיטות אויך נישט. הייסט עס אז די ספירות. נישט נאר יעדעס, די עצם ענין אז ער קען זיך אריינטון פשיטות אין ציור. דער אמת'ע ענין פון ספירות איז אז דער אייבערשטער איז אזוי פשוט אז ער קען אפילו זיין א ציור פון ספירות, פון ציור אויכעט. דאס האט מען גערעדט יעצט א מינוט צוריק. איז דאס איז נישט די חידוש פון פשוט שבפשיטות איז אז ס'האט נישט קיין הגדרה פשיטות. רעגולער פשיטות קען ווערן א ציור אין עניטינג. פארוואס? וואס דאס איז פשט פשיטות, איך אייך זאגן. ניין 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 ניין, מען רעדט נישט פשיטות, ניין ניין ניין, מען רעדט נישט דא פשיטות אזוי ווי די פשיטות פון וואסער, אז עס האט נישט קיין קאליר, קענסט גיין אריין אין יעדע קאליר, נישט דאס רעדט מען דא. מען רעדט אז דער אייבערשטער איז פשוט, מיינט עס אז דו קענסט אים נישט געבן א הגדרה, ווייל אויב דו וועסט אים געבן א הגדרה האסטו אים מגביל געווען. פארשטייסט? בפשטות זאגט מען, דער רמב"ם זאגט דער אייבערשטער איז חכמה, דאס איז דער אייבערשטער אז ער איז חכמה. איז זאגט די מהר"ל, ניין, ער איז נישט, דו האסט אים שוין מגביל געווען אויב אזוי, דו האסט אים שוין געגעבן א געוויסע הגדרה, און וואס איז ער יא? אן הגדרות. איז דער ענין בפשטות דארף בלייבן אן א הגדרה. אז דאס וואס ער, דאס וואס ער איז יא אריינגעטאן אין הגדרה, פון וואנען נעמט זיך עס? ווייל ער איז אזוי פשוט, אז אזוי פשוט, אז זיין פשיטות דארף נישט, דארף נישט האבן דער הגדרה פון פשיטות אויך נישט. דאס איז זייער א איידעלע סארט, דאס איז נאך א טיפערע ענין פון פשיטות. הייסט עס אז באמת, וואו דריקט זיך אויס די אייבערשטער'ס פשיטות מער? אין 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 סוף שלפני שלפני הקודם למעלה שבת למעלה מאצילות אדער אין די ספירות פון אצילות? וואו דריקט זיך ארויס דער אייבערשטער'ס פשיטות וואס? אין אצילות, אין ספירות פון אצילות דריקט זיך אויס דער אייבערשטער'ס פשיטות טיפער אפילו, נאך מער. טיפער אין פשיטות אדער? יא, טיפער אין פשיטות. ווייל דאס איז אן אמת'ע פשיטות אז ער איז נישט מוגדר אין די ענין פון פשיטות אויך נישט. און דאס איז די מהות פון די ספירות פון אצילות. עס איז נאך נאך מער ווייטער פשיטות, אמת'ע פשיטות. נישט, מיר רופן עס אן בשם שמות. מיר רופן עס אן בשם חכמה, בשם רצון, באמת איז דאס רצון און חכמה? דאס איז נישט רצון, דאס איז נישט חכמה. דאס איז ווייטער פשיטות. פשיטות אויף אזוי פיל אז ער איז נישט מוגדר אין פשיטות. איז אויב אזוי איז דאס באמת רצון און דאס באמת חכמה? ניין, דאס איז ווייטער, דאס איז נאך טיפערע ענין פון פשיטות. לגבינו, דער אייבערשטער פועל'ט אין א געוויסע אופן אז לגבינו נעמען מיר עס אן אויף אן אופן אז ס'האט יא עפעס א טעם. דאס וויל איך אביסל מער רעדן היינט, וואס וואס מער, ווי קען זיין די צוויי זאכן דא, אז אז אין חד גיסא באמת איז דאס פונקט פארקערט, נישט נאר ס'איז ווייט, ס'איז באמת אן ענין פון פשיטות די ספירות, באמת זענען די ספירות נאך מער פשיטות אפילו ווי קודם איצט, אבער אבער פון דעסט לאידך גיסא, לו יצוייר אז ס'וואלט געבליבן ווי ס'איז קודם האצילות, אין סוף וואלט זיך נישט אריינגעטאן אין ציור פון ספירות, דער אייבערשטער וואלט זיך נישט אריינגעטאן אין א ציור פון ספירות, וואלט געווען ביי אונז אן ענין וואס מען וואלט אנגערופן דער אייבערשטער בשם רצון און חכמה און חסד? זיכער נישט. פון דעס און דווקא. פארוואס נישט? פשט אזוי, אויב דאס ווענדט זיך אין אונז, ממה נפשך, וויאזוי וואלט מיר אונז געווען ווען נישט אצילות? אזוי ווי יעצט. וואלט מיר געקענט זאגן די זעלבע זאך. ניין, וואלט געווען אנדערש טאקע. וואלט טאקע געווען אנדערש. ניין ניין ניין, וואלט געווען אנדערש טאקע. וואלט געווען אנדערש. אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט אזוי נוגע יעצט וואס וואלט געווען. אבער על כל פנים וואלט געווען טאקע אנדערש. אבער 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 ס'וואלט נישט געווען קיין ארט אז איינער זאל עס אננעמען אפילו, אז דער מקבל זאל אננעמען דער ענין און זאל זאגן וואס וואס זעט ער דא, וואס וואס איז זיין חיות, זיין חיות איז א ענין פון חכמה חסד רצון. וואלט געווען, ס'וואלט נישט געווען קיין אנדערע וועג צו עס אננעמען. נאר אין אן אופן אז דאס איז פשיטות ווייל קיין אנדערע זאך איז נישטא דא. איצטער אז אז דער אייבערשטער'ס פשיטות איז מתגלה געווארן נאך מער אפילו, נאך טיפער ווי ווי פשוט ער איז, איז פונקט דא בלגבינו קען מען עס אננעמען אן אופן פון ציור. פארשטייסט? דאס וויל איך דא מסביר זיין אביסל מער. דא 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 א שטיקל דבר והיפוכו. מחד גיסא, דווקא ווען דער אייבערשטער טוט זיך אן אין ספירות, איז דא ברענגט זיך ארויס זיין פשיטות נאך מער. לאידך דווקא צוליב דעם קען מען מיט די מקבלים עס אננעמען אן אופן פון היפך הפשיטות, אז דאס איז ציור און נישט פשיטות. וואס? יא, וואס מיינט דאס? אויב דאס איז באמת נישט ציור, דאס איז נאר דאס דאס איז נאר דער אייבערשטער'ס פשיטות אז דער אייבערשטער קען זיין אפילו אזוי פשוט, נאך מער פשוט אז ער איז נישט מוגדר אין פשיטות, דאס איז די מהות פון ספירות, איז אויב דאס איז דאס באמת ציור, דאס איז נישט ציור, דאס איז ווייטער פשיטות. און פארוואס נעמען מיר עס אן אופן פון ציור? וואס הייסט? וואס הייסט? פארוואס? פארוואס? פארוואס מהיכי תיתי אז ער איז חזקן? קענסט זאגן אז ער איז נישט. חס ושלום, וואס הייסט אכזר? דער היפך פון אכזר, דער היפך פון נישט חסד'ן איז נישט אכזר. חסד איז א הגדרה, ער האט נישט קיין, ער האט נישט קיין הגדרה ווי צו מגדיר זיין וואס עס איז. דאס איז שוין נישט, דאס איז שוין נישט פשיטות. דאס איז שוין אן אנדערע ענין. נישט קיין פשיטות. דאס איז שוין נאכדעם, דו נעמסט עס אן אין דיינע השגות, אז דו קענסט נישט, דו קענסט נישט בכלל. קענסט נישט מצייר זיין א געוויסע ענין וואס האט נישט קיין הגדרה, מילא טראכסטו וואס איז די הגדרה פון פשיטות אז ער האט אלע מעלות, פארשטייסט? וואס איז דארט די שאלה? ער האט דאך באשאפן אלע מעלות, ער איז דאך בהכרח די גאנצע גדר פון מעלות, די גאנצע מושג אז ס'איז דא א ענין פון מושג פון מעלות, דאס איז א דאס איז נאר ווייל דער אייבערשטער האט זיך אנגעטאן אין ספירות, אן דעם איז ער אין אופן פון פשיטות. וואס איז פשיטות? טאקע, זאגט דער מהר"ל, מען ווייסט נישט וואס וואס דאס איז, אבער דאס מיינט אז דאס אז ער איז נישט מוגדר אין קיין איין זאך. וואס? דאס האט מען גערעדט לעצטע מאל, ס'איז נישט די טייטש אז יעדע מעלה האט א, ביי די אייבערשטער איז נישט די מעלה האט א חסרון, דאס איז נישט אזוי, אבער אפילו אן דעם, דער ענין פון פשיטות איז העכער אפילו פון די מעלות אן די חסרונות אויכעט. בכלל נישט קיין ענין פון מעלות בכלל, ווער זאגט עס איז א ענין פון מעלות? מעלות איז שוין א ציור. מעלות איז שוין די, ווייל דער אייבערשטער האט זיך אנגעטאן אין ציור, אין ספירות, מילא איז ביי אונז איז דא דער מושג פון מעלות. על כל פנים, נחזור לענינינו איז אזוי. נאך געבן אביסל מער אנדערע דוגמאות פון אנדערע עניינים אין חסידות, וואס וועלן אביסל בעסער ארויסברענגען דער ענין, דער נקודה דא, אז אז עס קען זיין א ענין גאר וואס פארקערט, באמת בפנימיותו איז דאס א א טיפערע ביטוי פון פשיטות, צו פון בלי גבולשאפט, פון פון העדר הגבלה, העדר הגדרה, און דווקא צוליב דעם ביי די מקבלים איז ווערט ביי זיי יא א ענין פון ציור, א ענין פון הגבלה, א ענין פון היפך הפשיטות. געבן צוויי דוגמאות, אנהייבן פון איין דוגמא. אין חסידות ברענגט זיך א ענין פון רצוא ושוב, שטייט והחיות רצוא ושוב. פשוט פשט והחיות רצוא ושוב, אין חסידות, מיינט אז ס'גייט אויף די מלאכים וואס ווערן אנגערופן בשם חיות. יא, דאס איז א פסוק יחזקאל דאכט זיך מיר, והחיות רצוא ושוב, דארטן גייט עס אויף די מלאכים, וואס האט געזען די מרכבה דארטן, איז איז אז זיי לויפן אהין צוריק, איך ווייס נישט. אין חסידות טייטשט אז החיות רצוא ושוב גייט אויכעט נישט נאר אויף מלאכים, נאר ס'מיינט דער חיות, דער געטליכע חיות וואס באלעבט די וועלט. ס'דא די דבר הוויה וואס באלעבט, וואס גיט חיות פאר וועלט. דער חיות איז אין א אופן פון רצוא ושוב, אז עס כסדר, די חיות איז כסדר גייט צוריק נכלל ווערן אין אין סוף, און נאכאמאל פארקערט גייט אוועק פון אין סוף כביכול צו באלעבן עולמות און אהין צוריק, נעשה אדם בצלמינו כדמותינו, איז פון מבשרו אחזה אלקה, ביי יעדע זאך ווי ס'איז למעלה עס שפיגלט זיך עס אפ ביי א מענטשן אויכעט. איז געפינט מען טאקע ביי א מענטש אויכעט עפעס אן ענליכע ענין, די חיות הנפש שטייט א בגשמיות פשוט דער דם גייט אזוי אהין צוריק, מען זעט אז ס'גייט אין די צוריק אין די די לב און ס'גייט ארויס פון די לב, ס'איז דא ס'גייט אהין צוריק אהין צוריק אין א סירקל יא, איז דאס מיינט אויכעט אז די חיות הנפש באלעבט דער גוף אין אזא אופן אז כאילו די חיות הנפש גייט יא אריין אין גוף און גייט צוריק און נישט גייט אוועק פון גוף, רצוא ושוב. וואס איז די הבנה אין דעם? וואס איז די הסבר? פארוואס דארף עס זיין אויף אזא אופן? עס שטייט אזא הסבר. בכלל איז דא א ענין פון אור און ס'איז דא א ענין פון כח. וואס איז די חילוק פון אור און כח? אור איז כל ענינו איז נאר גילוי המאור. ס'איז למשל ווען אור באלייכט, ס'איז דא אור וואס באלייכט באלייכט די וועלט. ס'איז נישט די טייטש אז דער אור עפעס ער גייט ער גייט כאילו און ער רעכנט זיך מיט וועלט און ער באלייכט די וועלט לפי ערך די גדרים פון וועלט, נישט דאס איז דער ענין פון אור, אור איז מגלה דעם מאור. די וועלט ווערט נישט קיין באלויכטענע ארט, ס'הייסט למשל כל העולם, היינט איז בייטאג, אינמיטן טאג, איז דער אור השמש לייכט דארטן, איז די טייטש איז אז די אז דער ארט אליין געווארן א באלויכטענע ארט, די טייטש איז אז לפועל איז דא ארט דארטן, איז דא אור דארטן, ס'איז נישטא, אור איז נישט קיין זאך, אור איז נאר גילוי המאור. מ'האט גערעדט שוין די מענטשן די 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 ווארט די מעשה פון די חעלמער חכמים, אז זיי האבן געמיינט אז מ'קען מאכן נעמען די לבנה, איז א ניין נעמען די לבנה פון א יא אין א ספל פון מים וועט מען עס באדעקן וועט מען האבן די לבנה פאר קידוש לבנה, פארוואס איז דאס אזא אזא שטות? ווייל ס'איז נישט דער טייטש. אור הלבנה איז נישט קיין זאך, ס'איז נישטא קיין זאך וואס הייסט אור הלבנה. ס'איז דא וואס די לבנה שיינט, ס'איז נישט, ס'איז נישטא קיין זאך דא וואס דו קענסט זאגן אז ס'איז געווארן דא א זאך, א ענין פון אור. אור איז אז די מאור איז דא, לייכט דער מאור, לייכט דער מאור. דער אור, דער ארט איז געווארן באלויכטן בפועל נאר ווייל דער מאור לייכט, אבער דער ארט, עפעס עפעס מיט די ארט האט עס, די ארט איז געווארן באלויכטן, ס'איז דא עפעס א זאך וואס הייסט אור וואס מ'קען אים נעמען? מ'קען אים נישט נעמען, ער איז נאר איז דבוק במאור. לאידך כח, כח איז די גאנצע ענין פון כח איז לפעול בהזולת, ס'איז דא כח, א כח הזריקה למשל, כח הזריקה איז ס'גייט אריין אין א צווייטער זאך, די כח הזריקה ווירקט אויף דער אבן טאקע, כח א, מ'קען בויען עפעס, דער כח, נישט די טייטש אז אז די נפש שיינט, ממילא פועל'ט ער, כח איז מ'דארף זיך צוטראגען, דארף גיין אראפ צו דער אבן, מתעסק זיין מיט דער אבן, די כח הזריקה דארף מתעסק זיין מיט דער אבן, אזוי ווארפט ער אן אבן. ס'איז דער גאנצער ענין פון כח. איז נישט אין א אופן אז ס'איז עפעס דער עליון שיינט. כ'מיין די אור קען למשל ווען איינער זיצט אויפן זון יא, און אפגעפרעגלט ווי א פיינע טאמעיטא, נו, איז ער האט באקומען זיך די אור. יא, אבער אבער די שאלה איז אזוי, וואס פאר א אופן איז עס געטאן געווארן, ס'הייסט, איז ווייל דער אור האט עס מתעסק געווען מיט אים? ניין, וואס? ווייל דער אור לייכט, דער אור לייכט, דער אור איז נישט קיין נפקא מינה, וואס? איך פארשטיי, ווארט, ווארט, לפועל פועל'ט ער, גיבסט א דוגמא ווי ער פועל'ט, פיין. אפילו ווען ער פועל'ט אבער, וואס? יא, דאס איז, דאס איז דא אין ערך א תנובה, אקעי. דאס איז נישט. איך זאג דיר אזוי, ווען א מענטש, ווען א מענטש האט א, ווען א מענטש וויל ווארפן א שטיין, למשל כח הזריקה, איז דער טייטש איז אז דער נפש, דער נפש לייכט און דערפאר גייט דער שטיין. דער נפש לייכט דערפאר גייט דער שטיין. דאס הייסט, מען האט שוין אמאל געגעבן א משל, שמשון הגיבור איז אזא גיבור געווען, יא, געקענט אויפהייבן דלתות עזה. איז ער שטייט לעבן א שטיין, וועט דער שטיין זיך אויפהייבן פון זיך אליין? נע. פארוואס נישט? פארוואס? ער דארף אליין, ער דארף אראפגיין, דער כח דארף אראפגיין צו די שטיין, דארף מתעזה זיין מיט די שטיין. אור איז די טייטש, עס איז דא דער שמש, איז נישט קיין נפקא מינה צו דא איז א מקום האשפה צו דא איז היכל המלך, דער שמש לייכט. ער דארף עפעס טון? וואס מיינט אויסווייניג? די שמש איז גרעסער ווי שמשון. נישט צוליב ווייל ער איז גרעסער. ס'איז יא ווייל ער איז גרעסער. ווייל ער איז גרעסער? אז וועסט האבן יעצט, איין מינוט, אז וועסט האבן יעצט א גרעסערע גיבור. איין מינוט, איין מינוט, וועסט האבן יעצט א גרעסערע גיבור ווי שמשון. וואס? וועסט האבן א גיבור וואס איז נאך צען מאל גרעסער ווי שמשון. א גרעסערע טראקטאר, ער הייבט אויף, ער הייבט אויף דלתות עזה מיט נאך ארום און ארום זיך, האט ער אויפגעהויבן דלתות עזה פלאס נאך לייכט. ניין, אבער אבער דאס איז נאר ווייל ווען ווען ער ווען ער טראגט זיך צו צו דלתות עזה. איך זאג דיר, האסט דאך א קליינע איין מינוט, האסט אזא, האסט, דו האסט דאך אזא געוואלדיגע כח דא, דער כח פון שמשון וואס קען אויפהייבן דלתות עזה. וואס דאס, און שטייט דא א שטיינדעלע א קליינע קליינע שטיין. א צרור. א צרור ממש, וואס אפילו א קליינע א יונגעלע פון פון בן. אפילו פאר איין יאר קען עס אויפהייבן, יא? פארוואס פועל'ט נישט דער געוואלדיגע כח וואס ליגט דא אין שמשון און הייבט עס נישט הייבט נישט אויף די שטיין? ווייל די כח פון שמשון איז נישט אזוי גרויס. ניין, נישט ווייל ס'איז נישט אזוי גרויס, ס'קען דאך אויפהייבן דלתות עזה, וואס הייסט אזא כח, קען נישט, ס'קען נישט אויפהייבן די שטיין, וואס הייסט? דלתות עזה נאך גארנישט, די וועלט שטייט אין די לופט, די באשעפער וואס הייבט אויף די וועלט אין די לופט, דער זעלבער באשעפער מאכט א גרויסן זון. איך פארשטיי נישט, איך פארשטיי נישט, אבער דא, דא שטייט שמשון גלייך לעבן די די שטיין אליין, וואס הייסט, די שטיין איז, ער האט דאך א, ס'ליגט דאך דא אין דער ארט ליגט, אלא מאי, ווייל כח איז נישט די טייטש אז כח איז די נפש שיינט, כח איז אז די נפש גייט אוועק פון זיך און איז מתייחס צו א צווייטער זאך, און פועל'ט אויף א צווייטער זאך, ס'איז נישט די טייטש אז ער בלייבט ביי זיך און ער שיינט, ער, ער שיינט, די שמש שיינט. די שמש שיינט. א נפקא מינה וואס איז דא דארטן? א נפקא מינה צו ס'איז א מקום האשפה, א נפקא מינה צו ס'איז היכל המלך, ער שיינט. אים איז נישט נוגע דעם ארט. ביי כח, דער ווארט איז אז דו גייסט אוועק פון זיך, און דו טראגסט זיך צו צו עפעס אן אנדערע זאך, און אזוי פועל'סטו, דאס איז דער ענין פון כח. דאס איז פשוט. דאס איז דער חילוק פון אור און כח. יעצט אזוי, דא פרעגט זיך די שאלה, א נפש באלעבט א גוף. נפש באלעבט א גוף. נפש פועל'ט אז ס'זאל זיין א גוף וואס איז בעצם א דומם, לאחר 120 איז דא א גוף פון אויך דא א גוף, און די גוף איז א דומם. נפש פועל'ט אז די גוף זאל זיין א לעבעדיגע. די נפש פועל'ט אין אן אופן פון אור צו אין אן אופן פון כח. ס'הייסט די צי די טייטש איז אז די נפש גייט אריין אין גוף, וויבאלד אז די נפש איז דא אין גוף איז ער שיינט, ממילא ווערט דער גוף א לעבעדיגער. אדער די טייטש איז א א ניין, אז דער נפש פשוט טראגט זיך צו צו גוף און האט א ענין, ער איז מתעסק אין באלעבן גוף. ווי ווי פארשטייט מען די ענין פון אור וחיות, די אור די חיות הנפש, חיות הנפש, ווי פארשטייט מען די ענין פון חיות הנפש? איז דא איז דא א פראבלעם. אויב מען וועט זאגן אז דער ענין פון חיות הנפש איז אן ענין פון אור, די נפש שיינט. דער דער ס'איז נישט דער טייטש אז דו קוקסט אויף א מענטש איז דא דארט א נפש, פשוט וויבאלד אז ס'איז דא א נפש איז ממילא פועל'ט ער דורך די גוף, די גוף אליין ווערט א לעבעדיגער גוף. דער חומר הגוף איז אנדערש בשעת וואס א לעבעדיגער איז אן אנדערע סוג גוף ווי ווען מען איז א טויטע גוף, ס'איז נישט נאר אז דא איז א דומם דא איז די לעבעדיגקייט אויכעט, דער גוף איז א לעבעדיגער, קוקסט אויף א מענטש, קוקסט נישט אויף א גוף, קוקסט נישט אויף א גוף וואס איז דא אין אים לעבעדיגקייט, קוקסט אויף א גוף וואס לעבט, ווען דו קוקסט אויף א לעבעדיגער מענטש. איז אויב אזוי מוז מען זאגען אז ער פועל'ט נישט אין אן אופן פון אור. וואלט ער נאר געפועל'ט אין אן אופן פון אור וואלט געווען די טייטש אז ס'איז דא חיות הנפש, ס'איז דא א גוף, גראדע אין דער גוף איז דא חיות הנפש. ס'איז נישט אזוי. ס'איז דאך מוז מען מוז מען זאגען אז דער דער נפש האט געפועל'ט אויף דער גוף, ער איז מתעסק מיט גוף און ער מאכט אים א לעבעדיגער. יא? ווייל אויב אויב ס'וואלט געווען אן אופן פון אור, וואלט געווען די טייטש אזוי ווי אור השמש, איצטער איז דא לייכטער, וואס? מען מוז זאגן אז די נפש איז מיט כח ווייל. מען זעט דאך אז יעדער מענטש איז אנדערש, פשט אז די נפש איז מיוחד פאר דעם מענטש. כ'ווייס נישט, קען זיין דאס אויך, כ'ווייס איך נישט, כ'הער וואס איר זאגט, כ'דארף טראכטן וועגן דעם, כ'הער וואס איר זאגט. די שניט פון די מעסער דא, ווי צוטיילט זיך די חילוק צווישן אור און נפש? די חילוק איז אזוי, די חילוק פון אור און כח איז, די חילוק איז זייער פשוט, די חילוק איז צו מען פועל'ט אויף דער ארט, צו די עליון פועל'ט, איז גייט אראפ צו די תחתון, אדער די עליון לייכט, און ממילא די תחתון נעמט אריין די עליון אין זיך. פארשטייסט? ביי אור איז דער עליון לייכט, דער תחתון, אפשר אפשר איצטער איז ער א כלי צו ארייננעמען אין זיך דער עליון, אפשר אדער יא אדער נישט, אבער לפועל אז ער שיינט, פיין, איז כל העולם האט אין זיך אור. ביי כח איז די טייטש אז די עליון גייט אראפ צו די תחתון און פועל'ט אויף די תחתון, דאס איז די טייטש. איז וואס? דאס איז די דוגמא וואס מען זעט דא, דא איז א דוגמא פון אזא סארט ענין, דער ענין פון כח, יעדער כח וואס פועל'ט איז אין אויף אזא אופן, למשל כח הזריקה, כח הבנין, כח, יעדער כח וואס איז דא איז אויף אזא אופן אז ער גייט אראפ צו די זאך מיט מיט וועמען ער האנדלט און ער און ער און ער טראגט זיך צו צו יענע זאך און ער פועל'ט אויף אים. איך מיין אז די אור אור קען זיך אור געבט זיך אויס נישט חילוק צו זיין מקבל אדער נישט, די כח קען זיך נאר אויסגעבן אויב ס'דא עפעס וואס זאל אפנעמען די כח ווען די כח געבט זיך אויס אין דעם. יא, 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 דאס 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 איז א נפקא מינה פועל יוצא שוין, אבער דער עצם הענין איז אז אז ביי כח איז דער טייטש אז דער כח גייט אראפ, דער עליון גייט צו דער תחתון און זיך מתעסק מיט דער תחתון, ביי אור איז דער עליון שיינט, דער עליון לייכט, ס'איז נישט דער טייטש אז ער איז מתעסק מיט דער תחתון. משה, איך מעג זאגן א משל? יא, דו קענסט זאגן א משל. ס'דא א מענטש וואס האט א נשמה און ס'מאכט די לונגען ארבעטן. ס'מאכט די לונגען ארבעטן, יא. יא, ס'דא אזא קאמפרעסער, כ'ווייס נישט ווי ס'רופט מען דאס, וואס ס'מאכט די לונגען ארבעטן, כ'האב פארגעסן. רעספירעיטער, נו. נישט א רעספירעיטער, א רעספירעיטער איז וואס ס'פושט אריין לופט אזוי. פשט אזוי, ס'מאכט די לופט אריינגיין אין די מענטש, אבער בפועל די לונגען, די לונגען זענען נישט ארבעטן. יא, אה. קען מען זאגן אז דאס איז אזא משל. זאגט ער גוט, איז יעצט. קען מאכן די לונגען ארבעטן, אבער די לונגען ארבעטן נישט. זייער גוט, פיין. איז זאגט ער זייער גוט. איז איז דאס דאס וואס איר זאגט ברענגט ארויס נאך מער וואס איך וויל בעצם זאגן יעצט אז וואס? אז אז דא פון דעם איז א ראיה אז נפש פועל'ט נישט אין אן אופן פון אור, אז ס'איז דא אור הנפש, ס'איז אין אן אופן פון כח, יא, פיין. דאס איז מחד גיסא. לאידך גיסא, דאך דער עצם הענין פון אז מ'זאל נעמען א טויטע זאך, א דומם, און עס מאכן פאר א לעבעדיגע זאך, קען נאר טון א א א זאך וואס איז עניינו חיות בעצם. דאס הייסט. ס'איז דא א ס'איז דא חיות, אבער אבער נעמען א טויטע זאך און דאס מאכן פאר א לעבעדיגע זאך, נעמען א דומם און דאס מהפך זיין פאר א פאר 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 א לעבעדיגע זאך, ווי קען ווי קען ווערן אזא סארט זאך? שטייט אז נפש איז א חי בעצם, אזא סארט חיות וואס וואו נאר ער איז, איז ווערט עס אזוי, אלץ ווערט לעבעדיג, אלץ ווערט לעבעדיג, ער לאזט נישט צו אז ס'זאל זיין א זאך וואס איז נישט לעבעדיג, אבער בעצם וואלט געווען עפעס א מאס פון לעבעדיגקייט, עפעס א געוויסע מאס פון א ענין וואס קען משפיע זיין לעבעדיגקייט, וואלט ער אפשר געקענט משפיע זיין אויף א זאך וואס איז שוין לעבעדיג אז זאל מקבל זיין מער לעבעדיגקייט. למשל שטייט אין חסידות א קאפ קען מען נישט ארויפשטעלן, כמים הראוי להם שטייט אריין א מים הראוי להם א קאפ קען מען נישט ארויפשטעלן, באט א תלמיד קען מען לערנען, ער האט שוין שכל קען מען אים צוגעבן אביסל שכל. אבער מ'קען נישט שאפן, א רב קען נישט שאפן א קאפ דורך די עצם שכל קען נישט שאפן א קאפ. דא האט מען א געוואלדיגע זאך, נפש שאפט א נייע זאך, שאפט כאילו עפעס א טויטער זאך וואס האט נישט בכלל קיין הכשרה פון לעבעדיגקייט, זאל ווערן א לעבעדיגע. ווי ווערט אזא סארט זאך? דאס איז דאך, מוז מען זאגען אז די נפש איז אזוי בלתי מוגבל כביכול, אזא אזא סארט שטארקע לעבעדיגקייט, וואס זיין לעבעדיגקייט האט נישט קיין גרעניץ, און ממילא וואו נאר ער געפינט זיך, אלץ ווערט לעבעדיג, ער לאזט נישט צו אז א זאך זאל נישט זיין לעבעדיג. לו יצוייר אז נפש וואלט געווען עפעס א מוגבל'דיגע לעבעדיגקייט, וואלט ער אפשר נאר געקענט פועל'ן אויף א זאך וואס לעבט שוין אז זאל האבען עקסטרע חיות. אבער אז א טויטע זאך זאל ווערן א לעבעדיגער, וואלט ער נישט געקענט טון טון אזא סארט זאך. וואס? ווי אזוי? דאס הייסט מען נעמט דא א זאך, אזוי ווי א קאפ קען מען נישט ארויפשטעלן, מען נעמט דא א זאך וואס איז טויט און מען מאכט פון אים א לעבעדיגער. ווי נעמט דאס תחית המתים? דאס איז א תחית המתים ממש, וואס הייסט א שטארקערע כח? א כח קען אויפטון אויף א זאך וואס האט שוין די עלולות בעצם, וואס? אפילו, שטייט דאך אפילו, אפילו מתקדשין כל ב כל כל קען מען נישט א יתוש קען מען נישט אפילו מחיה זיין א יתוש, יא? איז זעט מען א וואס? א חי, מאכן פאר א טויטע זאך א לעבעדיגע, דאס איז עפעס א זאך וואס איז א א בלתי מוגבל'דיגער ענין, דאס איז א זאך נעמען א זאך און עס מהפך זיין זיין גאנצע מהות מהקצה לקצה, דאס איז נישט עפעס א הוספה אין זיין מהות, דאס איז נעמען, דאס איז מען נעמט צו זיין, מען נעמט זיין מהות און מען מאכט פאר אן אנדערע מהות, מען נעמט אים מסוג הדומם, ס'איז דא דומם צומח חי מדבר. דאס איז אמת'ע חילוק דומם צומח חי מדבר, ס'איז י' ק' ו' ק'. ס'איז א דומם קומט פון די פון די ק' תתאה און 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 מדבר קומט פון י'. און דא נעמט מען א דומם און מ'מאכט אים פאר א מדבר. אדער מ'מאכט אים פאר א חי על כל פנים. ביי א חי. ווי ווערט אזא סארט זאך? דאס איז עפעס א. מוז מען זאגן אז די נפש איז עפעס אזא סארט כח וואס ער האט, ס'איז נישט נאר, איך מיין נישט כח, איך מיין אזא סארט ענין וואס די נפש איז אזוי עצמיות'דיגער חיות, ממילא לאזט ער נישט צו דער היפך פון חי. אזוי שטייט די ביאור, ס'איז חי בעצם. יעצט ווערט די שאלה, אויב ער פועל'ט אויף גוף אין אן אופן פון כח און נישט אין אן אופן פון אור, הייסט עס אז ער גייט אראפ פון זיך. כח מיינט אלעמאל אז מען טראגט זיך צו צו די תחתון, און מען גייט לפי ערך מדרגתו, מען טראגט זיך צו, מען גייט אוועק פון די מדרגה פון די עליון, מען גייט זיך צו צו, מען טראגט זיך צו צו די מדרגה פון די תחתון, איז דאס א ירידה לגבי דער עליון. איז אויב דער אופן ווי נפש פועל'ט אין גוף איז אין אן אופן פון כח, נישט אין אן אופן פון אור, איז ווי טאקע באלעבט ער דער גוף? ברגע אז דאס איז נישט נישט דער חיות עצמית, עצמיות'דיגע חיות פון נפש, דאס איז שוין נפ חיות פון נפש אראפ ווי אראפגענידערט, עפעס א חיות פון נפש וואס איז שוין געווארן עפעס א נחות דרגה, וועט ער שוין נישט קענען האבן די כח צו מחיה זיין א גוף. פארוואס מוז ער פארלירן די כח ווען ער גייט אראפ? ווען א זאך גייט אראפ, ווען א רב לערנט מיט א תלמיד, לערנט ער מיט די תלמיד לפי ערך ווי ער פארשטייט דער ענין? ניין. ווען א ווען א מענטש, עס איז דא נפש וואס האט א כח, עס איז דא א כח הזריקה, גייסט צו צו דער שטער, איין מינוט. אז ער גייט אראפ הייסט אז עס איז שוין נישט נפש בעצמותו, דאס איז שוין נפש אראפגעגאנגען. יא, באט דער ענין פון קענען, דער ענין קענען באלעבען א דומם דארף דאך זיין א זאך וואס איז עצמיות'דיגע חיות. וואס איז די עצמות הענין פון חיות? האלט שוין ביי א צווייטע חידוש. וואס? האלט שוין ביי א צווייטע חידוש. יא, אקעי. איין מינוט, מ'דארף האלטן קאפ דא, ווייל מ'קען נישט, מ'קען נישט דא, ס'איז, יא יא, איך פארשטיי, מ'דארף אבער הערן ביזן סוף, אז נישט וועט נישט זיין קיין משל אויף דער ענין וואס מ'רעדט דא, פארשטייסטו נישט, יא. איז שטייט די ביאור אז, וואס טאקע די ביאור? האט מען בד והיפוכו. אויב ס'וועט זיין א אופן פון אור וועט ער נישט באלעבן דער גוף. דער גוף דארף דאך ווערן א לעבעדיגער. אויב ס'זאל זיין א ענין פון כח, איז דאך נישט שייך בכלל די גאנצע מושג פון חיות אז מ'זאל באלעבן א גוף, ס'איז דאך א נפש, נישט נפש בטהרתה. איז דא קומט אריין דער ענין פון רצוא ושוב. די חיות הנפש באלעבט טאקע אין אן אופן פון כח, אבער פון דעסטוועגן די גאנצע צייט ווען ער גייט אראפ צום נפש, ער גייט אראפ צום גוף, בעצם וויל ער אלעמאל זיין צוריק, און ער טאקע גייט צוריק און ער קומט, וואס איז די ווארט אין דעם? ס'איז נישט נאר א גשמיות'דיג, עס שפיגלט זיך אפ אין גשמיות אויכעט, אבער ס'איז מער אין הבנה אין רוחניות. אז על דרך משל, מ'וועט זאגען אן אנדערע משל, דאס למשל, לאמיר זאגען דא א רבי וואס שיקט א שליח אין א ווייטער ארט, און ער שיקט אז דער שליח זאל גיין פועל'ן אויף די מענטשען אין די ארט, אין דער און דער ארט, און די מענטשען אין דער ארט זענען ווייט, זענען מענטשען וואס מען דארף, כדי צו פועל'ן אויף זיי, קען מען דאך נישט גיין דארטען און פירען זיך פונקט ווי מען האט זיך געפירט בשעת וואס ער איז געווען ביי זיין רבי, ער דארף דאך רעדן צו זיי אויף זייערע שפראך, ער קען דאך נישט רעדן די זעלבע עניינים וואס ער וואלט גערעדט ווען ער וואלט געווען במחיצת רבי, אזוי וועט עס וועט נישט פועל'ן אויף זיי, דארף ער דאך גיין אראפ צו זיי. לאידך, אז ער גייט אראפ צו זיי, די טייטש איז, איצטער איז ער שוין א שליח פון זיין רבי, האט ער זיין רבי'ס כוחות, צו איז ער שוין א אייגענער מענטש, ער פועל'ט לפי הבנתו, ער פועל'ט לפי עניינו, ער פועל'ט לפי וואס דער ארט וואס ער דארף פועל'ן. איז אפשר וועט ער פועל'ן, אבער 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 זיין א שליח פון די רבי, פון זיין רבי וועט ער זיין? וועט ער האבן די גיין מיט זיין רבי'ס כוחות? צו וועט גיין מיט די אייגענע כוחות? לאמיר זאגען אבער בשעת. פארוואס? פארוואס א מענטש גייט אראפ, דאס האב איך נישט פארשטאנען, פארוואס א מענטש גייט אראפ פון א מדריגה האט ער דאס נישט פון זיין רבי? איך האב געזאגט א פשוט'ע משל, אויב א תלמיד, א רב לערנט מיט א תלמיד. לערנט ער איצטער מיט די תלמיד ווי כפי הבנתו צו ער לערנט לפי ערך הייסט אז הייסט אז עס איז שוין אראפגעגאנגען פון זיין מדריגה נו איז די זאך איז דא אויכעט מען וויל דאך פועל'ן אויף דער מענטש און ער וויל דאך ער וויל דאך נישט פועל'ן מיט זיין אייגענע כוחות ער וויל דאך פועל'ן אלס א שליח פון זיין רבי יא אבער אז ער אז ער גייט דארטן און ער איז אזוי ווי ער איז געווען ביי זיין רבי פונקט איז ער א שליח פון זיין רבי אבער יא אבער אבער לאידך יעמאלט איז ער כאטש א שליח פון זיין רבי איצטער גייט ער לפי לפי דער ארט איז ער שוין נישט א שליח פון זיין רבי וואס וואס וועט וועט ממה נפשך וועט נישט זיין גוט. לאמיר זאגן אבער בשעת וואס ער איז דארטן ביי זיין ביי די און ער איז משפיע אויף די אנדערע, די גאנצע צייט באמת וויל ער זיין ביי זיין רבי. און ער און פארוואס איז ער יעצט דא? ווייל זיין רבי האט געוואלט ער זאל גיין דא. איז באמת וואו איז ער? ער איז ביי זיין רבי אדער נישט ביי זיין רבי? ער איז ביי זיין רבי. יא ער איז די ווארט בעצם איז ער א חסיד פון זיין רבי. ער ער איז ער ער באלאנגט ביי זיין רבי. ער באלאנגט נישט אין א ווייטע ארט אין א ארט וואס איז ווייט פון זיין רבי. ער באלאנגט ביי זיין רבי. די רבי גופא האט געוואלט ער זאל זיין אין א ווייטער ארט, איז דאס גופא זיין פארבינד מיט זיין רבי איז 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 דורך דעם וואס ער איז אין א ווייטער ארט. ס'איז געווען טאקע אמאל די רבי עמיצער א שליח אין מאדריד וואס האט געשיקט גאלדשטיין הייסט ער, ער האט געשיקט א בריוו צו די רבי אז ער וויל זיין ביי די רבי ראש השנה עפעס אזוי, די רבי האט אים געזאגט אז דו ווילסט זיין ביי מיר, איך געפין זיך אין מאדריד, איך בין דארט ביי דיר, די רבי האט אים געשריבן אזוי, איז דאס הייסט דאס איז ביי אים אויב ער גייט אויב דאס וואס ער איז אין א ווייטע ארט איז. בעצם ס'הייסט אויב ער וויל זיין דארטן איז די טייטש דאס איז טאקע וואו ער באלאנגט, ער איז נישט ביי זיין רבי. אויב ער וויל זיין ביי זיין רבי'ן, און דאס וואס ער איז דא נאר ווייל דאס גופא איז די רצון פון זיין רבי, איז ער באמת איז ער ווייטער ביי זיין רבי. און וואס איז די ווארט? דא ברענגט זיך אז א רבי קען זיין אן ארט וואס האסט נישט געגלייבט פריער אז א רבי קען זיין, דער רבי איז אויך קען זיין אפילו אין אזא ארט אויכעט, אפילו ווען ער גייט און ער איז מסביר צו צו יענעם ווייטערן מענטש, יענעם מענטש וואס איז לכאורה אין א ווייטערע מדריגה, אפילו ווען ער איז מסביר עניינים לפי מדרגתו, דאס איז דער רבי אליין, דאס איז ווייטער זיין רבי. על דרך זה בחיות הנפש, די חיות הנפש פועל'ט, אויב ס'אויב די חיות הנפש וואלט געפועל'ט אין אן אופן פון כח, אבער טאקע נאר אין אן אופן פון כח, וואלט עס שוין נישט געווען חיות הנפש, וואלט עס שוין געווען ווייט פון נפש. אבער אויב דער חיות הנפש וויל אלעמאל בעצם זיין נכלל אין עצם הנפש, לפועל פועל'ט די חיות הנפש אין אן אופן, טאקע אין אן אופן פון כח, פארוואס? ווייל דאס איז דער גרויסקייט און די גדולה פון נפש אז ער קען אפילו באלעבן א גוף, איז ממילא דארף דער חיות פון נפש גיין אראפ צו דער גוף, אבער באמת וואו וויל ער זיין? ער וויל זיין ווייטער נפש, איז ער ווייטער נפש אויב אזוי אפילו ווען ער גייט אראפ. דאס איז דער אויפטו פון חיות רצוא ושוב. אז מען קען זיין אין א ווייטערע ארט און פונקט פארקערט, דאס וואס מען איז אין די ווייטערע ארט איז נאר ווייל פארקערט דער עליון וויל וויל זיך ארויסברענגען אויף א, דער גדולה פון די עליון איז עד כדי כך אז ער קען אראפקומען אויף אזוי אויף אזוי נידעריג, דערפאר ביסטו דא, נישט ווייל בעצם ביסטו אין אויף א נידעריג ארט, ווייל דאס איז די גדולת העליון אז ער קען זיך זיין אין אזא אין אזא נידעריג ארט, ממילא איז דער תחתון וואס פילט ער אלעמאל אז ער וויל טאקע זיין נכלל אין דער עליון איז. אז על דרך זה למעלה שטייט חיות רצוא ושוב, שטייט אז די חיות וואס באלעבט עולמות, די זעלבע ווארט דא אויכעט, כ'וויל נישט, לאמיר נישט אפשטעלן אויף די פרטים ווייל ס'איז נישט נוגע לענין, ס'ווערט שוין שפעטער, כ'זאג נאר, חיות פון, חיות וואס באלעבט, עס שטייט, בחד גיסא שטייט אז נאר עצמותו יתברך הוא לבדו בכוחו ויכולתו להוות יש מאין, לאידך שטייט דאך אז לאידך דער חיות וואס באלעבט, דער דבר הוויה וואס באלעבט עולם, באלעבט א וועלט, דאס איז נישט די טייטש אז ס'איז דא א וועלט, וואס איז די גדר פון וועלט, אז דער אייבערשטער קען באשאפן א וועלט, ס'ווערט א וועלט טאקע. ווי אזוי ווערט א וועלט? ווייל דער אופן ווי די דבר הוויה באשאפט וועלט, איז אז ער כביכול מתעסק מיט וועלט, ער באשאפט א א זולת כביכול. איז אויב דאס איז שוין א נידעריגע מדריגה, א מדריגה וואס איז כביכול נצטמצם געווארן, און דאס איז זיין ענין איז שוין צו באלעבן וועלט, איז דאס שוין נישט עצמותו יתברך לכאורה, הוא לבדו בכוחו ויכולתו להוות יש מאין. איז דער חיות איז רצוא ושוב, דער חיות איז נישט א צווייטע זאך. באמת דאס איז א צווייטע, דאס איז דער פשיטות פון אין סוף, דאס איז עצמותו יתברך, אלא מאי, דאס וואס ער קען זיך ארויסגעבן אין אזא אופן אז ער קען באשאפן יש מאין, און אז אפילו א זאך וואס איז ממש איי, וואס איז ממש ווייט, איז איז דאס פארקערט, דאס איז זיין ענין איז צו ארויסברענגען גדול, כאילו דער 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 כח העצמות אז ער קען באשאפן יש מאין. ממילא אלעמאל פילט ער א תנועה פון יש פון רצוא ושוב, ווייל באמת וואו באלאנגט ער? נישט דא אין וועלט, ער באלאנגט באמת אין א אין כלול אין עצמותו יתברך. יא. אקעי, על כל פנים, וואס מען וואס וויל ארויסברענגען פון די גאנצע מעשה דא? אין חסידות שטייט אז דער גאנצע ענין פון רצוא ושוב איז די מקור פון די ענין פון זמן. פון זמן. זמן, אריכות למשל אין סמך ו' און אנדערע ערטער, א גרויסע אריכות. דער ענין פון זמן, איז דא זמן. סיי ברוחניות סיי בגשמיות, אבער לאמיר רעדן אפילו בגשמיות. זמן, איז דא עבר, איז דא עתיד און א הווה. וואס? זמן, זמן, יא. ס'איז דא א ענין פון זמן, לאמיר זאגן אין א עבר, הווה, עתיד, דער מינוט וואס איז, אדער אפילו דער סעקונדע וואס איז געווען, איז שוין נישט דא. איצטער איז דא אן אנדערע סעקונדע. וואנען נעמט זיך עס? בעצם מצד דער אייבערשטער איז דאך בלי גבול. אויב א זאך איז בלי גבול, הייסט אז ס'איז נישטא קיין סוף, הייסט אז אפילו מתחילתו איז דאס אלעמאל די זעלבע תנועה. דאס אז ס'איז דא התחלקות, נעמט זיך פון א הגבלה, נעמט זיך פון דעם אז עפעס דער זאך איז שוין נישט דא. און איצטער איז דא א צווייטע זאך, וואו נעמט זיך עס? מצד דער אייבערשטער אין עולמות עליונים און דער אור אלוקי איז בלי גבול, מצד בלי גבול דארף דאך זיין אן ענין פון נישט נישט קיין ענין פון זמן, נישט קיין ענין אז ס'איז דא התחלקות, ס'דארף זיין יום שכולו ארוך שטייט די לשון, א זאך וואס איז אלעמאל די זעלבע זמן, די זעלבע ס'נישט די זעלבע תנועה, ס'איז נישט קיין ענין אז דא איז געווען א מינוט און דער מינוט איז אוועקגעגאנגען. וואו נעמט זיך עס? וויבאלד אז ס'איז דא א תנועה פון רצוא ושוב, און דאס איז צוויי תנועות הפכיות. די רצוא איז אז ער ווערט נכלל אין די מקור. די שוב איז אז ער ווערט אפגעטראגען פון די מקור. רצוא איז פארקערט ער וויל דאך אלעמאל גיין צוריק צו די מקור. רצוא מיינט אז ער איז נכלל אין די מקור. שוב אז ער קומט אראפ. ער קומט אראפ ער גייט ווייט פון די מקור. וואס? ס'איז אלעמאל א תנועה אלעמאל תנועה רצוא ושוב. נא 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 שוב מיינט אז ער קומט יא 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 רצוא ושוב וויבאלד אז אין אלוקות גופא איז דא א תנועה פון רצוא ושוב איז איז מילא איז שוין דארט א פארקערטע תנועה, ס'איז א תנועה, די רצוא איז א היפך התנועה פון שוב און שוב איז א היפך פון רצוא, מילא קען ווערן א ענין פון זמן אז די סעקונדע וואס איז געווען פריער איז נישט די סעקונדע וואס איז דא נאכדעם. יעצט אזוי, יעצט אזוי, לאמיר זיך מתבונן זיין אין דער ענין דא וואס שטייט דא אין חסידות. רצוא ושוב. לאמיר, לו יצוייר ס'וואלט נישט געווען די ענין פון רצוא ושוב. ס'וואלט נאר געווען אור, אור. דאס וואס אור וואס איז דבוק אין מאור. א נארמאלע דביקות, נישט אין א דביקות, נישט א דביקות וואס איז דא דורך רצוא ושוב. וואלט געקענט זיין א ענין פון זמן? ניין. רצוא ושוב איז א א דביקות. איז נידריגער, די דביקות וואס איז דא ביי רצוא ושוב לגבי לגבי העכער, לגבי עצמותו יתברך, די דביקות פון דער אור וואס איז דבוק אין אן אופן פון רצוא ושוב, דאס איז דאס איז ווייניגער דביקות ווי סתם אור, אדער דאס איז א גרעסערע דביקות ווי סתם אור? איר רעדט פון אור המתפשט מן הדאס? יא, אפילו אור המתפשט, אבער אפילו אור המתפשט. דער דביקות פון אור וואס וואס איז דבוק נאר אין אן אופן פון רצוא ושוב. איז מער ווי דביקות פון סתם אור צו ווייניגער ווי דביקות פון סתם אור? לכאורה מער ווייל ער גייט דאך צוריק. נישט נאר ווייל ער גייט צוריק. אויסער דעם. ניין, נישט צוליב דעם. איך רעד נישט אפילו אפילו לגבי אור וואס איז כלול אין מאור לאמיר זאגן. אפילו לגבי אור וואס איז כלול אין מאור. ווייל די דביקות פון רצוא ושוב ברענגט ארויס א טיפערע ענין. ברענגט ארויס אז וויפיל איז ער איז איז דא דער ענין פון דביקות, ווי שטארק איז די נקודה פון דביקות, אז אפילו כביכול ווען ער איז ווען ער איז ווייט קען ער אויכעט זיין דבוק, דאס איז דאך די גאנצע ווארט דא, דערפאר איז ער טאקע ווען ער איז ווייט איז ער דבוק, ווייל דאס איז די נקודה פון דעם וואס ער איז ווייט, ער איז נאר ווייט ווייל. מה שאין כן די רעגולער אור איז נישט מחייב. ווייל דער רעגולער אור ווייזט נישט אויף אזוי שטארק דער ענין פון דביקות אז אלעמאל דארף ער זיין דבוק, דא ווייזט אפילו ווען ער איז ווייט ביי אים איז ער דבוק. לאידך. וואס פועל'ט דער ענין פון זמן? סתם דביקות צו דווקא די דביקות אין א סוג פון רצוא ושוב? דווקא רצוא ושוב. וואס זעט מען פון דעם? וואס זעט מען פון דעם? דער שאלה איז לגבי דער עצם הענין, די פנימיות הענין, אדער די שאלה איז וואס וואס קומט ארויס פון דעם? לגבי דער פנימיות הענין, דביקות פון רצוא ושוב איז טאקע א טיפערע דביקות. אבער סוף כל סוף, לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס זעט שוב. ער זעט דער דער מענטש וואס איז ווייט פון זיין רבי. נישט וואס, ער זעט ווי ער איז ווייט פון זיין רבי. ער זעט, ער זעט די תנועה פון שוב. ער זעט אויף זיך אדער אויף זיך? ער זעט אויף יענעם. ער זעט ווי ער, ער זעט ווי יענער לערנט מיט אן אנדערע לפי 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 שפתו לפי לפי הבנתו. וואס זעט ער? ער ווייסט נישט פון די רצוא. ער ווייסט נישט אז בשעת וואס דער שליח לערנט מיט יענעם מענטש, וויל ער באמת נישט זיין דא, ער וויל זיין צוריק ביי זיין רבי. וואס זעט ער דא? ריחוק פון זיין, ער זעט א מענטש וואס איז רחוק פון זיין רבי אדער א מענטש וואס איז קרוב צו זיין רבי? רחוק פון זיין רבי, אה. באמת וואס איז דאס? דאס איז נאך א גרעסערע קירוב ווי סתם א קירוב. אבער אן אנדערער וואס זעט עס, וואלט ער געזען א מענטש וואס איז טאקע ביי רבי, וואלט ער נישט געקענט זען אזא, זען א זאך וואס איז נישט קירוב אל רבי. בשעת וואס ער זעט אז דער סארט קירוב, לגבי יענער קען מען זען מיטאמאל א תנועה פון ריחוק אל רבי. פארוואס? ווייל וויבאלד אז דער אופן הדביקות דא ברענגט זיך ארויס אין דער ענין פון היפך הדביקות, טאקע דאס וואס ס'ברענגט זיך ארויס אין א תנועה פון היפך הדביקות איז באמת ווייל ס'איז דא א טיפערע דביקות דא. אבער לפועל אין וואס פאר א צורה, וואס איז די צורה פון די דביקות דא, וואס איז דער וואס איז די וועג ווי די דביקות האט זיך אויסגעדרוקט אין היפך הדביקות, קען נשתלשל ווערן לגבי המקבל אן אמת'ע ענין פון היפך הדביקות. פארשטייסט? פארשטייסט די נקודה? סאו אין אור אליינס איז עס א שטערקערע דביקות ווייל ער איז דבוק אין די זעלבע צייט זעהט אויס ווי ער איז נישט דבוק. ווייל ס'איז א טיפערע סארט דביקות אז אפילו ווען ער איז ווייט קען ער זיין דבוק. אבער לגבי די מקבל וואלט ער נאר געזען סתם דביקות וואלט ער טאקע נישט געקענט זיין בעל וואלט ער נישט געזען אזא אן אנדערע זאך חוץ פון דביקות. דא איז אבער אז ער זעט א תנועה פון היפך הדביקות, די מקבל קען עס נישט קען נישט נעמען אלס א ענין פון היפך הדביקות. כ'געב אן אנדערע דוגמא וואס וועט אייך העלפן. מקום הארון איננו עמידה. מקום הארון איננו עמידה. יא. א וואס? אז מ'וואלט אויסגעמעסט, מ'וואלט גענומען א, מ'וואלט גענומען א, וואס א זאך וואס קען מעסטן, מעסטן א זאך, און מ'וואלט געמאסטן די ארון, איז דא אמתים וחצי אורכו, יא. וואלט מען געזען די, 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 וויפיל, וויפיל עס, וויפיל די אורך איז, די רוחב. דערנאך אז מ'וואלט גענומען די קדש הקדשים אליין געווען צוואנציג אמה, אבער פון איין זייט פון די ארון און די אנדערע זייט פון די ארון ביזן קדש הקדשים איז נאר געווען געווען צען אמה אויף יעדע זייט. איז איז דאס הייסט אז א וואס האט נישט פארנומען קיין ארט, די ארון האט נישט פארנומען קיין ארט. מקום הארון איננו עמידה. איז דאס א געוואלדיגע הפלאה, מקום הארון איננו עמידה, א וואס בכלל א ענין פון למעלה מן המקום סתם אזוי. איז דאס האבן מיר אנדערע דוגמאות, למשל שכל, שכל איז נישט, איז נישט, נעמט פארנעמט נישט קיין ארט, נישט תופס מקום, יא. אבער מען קען נישט האבן אז ס'זאל זיין סיי שכל און סיי עס זאל פארנעמען אן ארט, דאס איז עפעס א דבר והיפוכו. אויב ס'איז שכל, איז עס שכל, אויב ס'פארנעמט אן ארט איז דאס שוין א ענין וואס איז מקום. דא האט מען א געוואלדיגע זאך אז מ'האט אן ארון, וואס איז א ענין פון מקום, און דער ענין פון מקום ברענגט ארויס דער ענין פון למעלה מן המקום, ברענגט ארויס דאס וואס דער אייבערשטער איז למעלה מן המקום. דאס איז א געוואלדיגע ענין. איז וואו ברענגט זיך ארויס מער די תנועה אז מען וויל ברענגען ארויס דער אייבערשטער למעלה מן המקום? איינער וועט געבן, איך וועט געבן א משל אויף דעם וואס דער אייבערשטער למעלה מן המקום, די ענין פון שכל. וועסטו געבן עפעס א משל פון די ענין פון למעלה מן המקום. דערנאך וועט זאגן אן אנדערער איך וואלט געגעבן א בעסערע משל ווי דער אייבערשטער איז למעלה מן המקום, דער ענין פון ארון. ווער האט געגעבן א בעסערע דוגמא? פארוואס איז א שטארקערע דוגמא? פארוואס? ווייל דאס איז א שטארקע, דאס מיינט, יא, דאס הייסט דער אייבערשטער איז למעלה מן המקום איז אויף אזויפיל אז אפילו כביכול ווען ער קומט אין מקום איז דאס אויכעט נישט קיין סתירה צו למעלה מן המקום, דאס איז אסאך טיפער. לאידך, פון שכל אליין. וועט עימיצער עפעס מאכן א טעות אז ס'איז דא א תנועה פון מקום? ניין. איינער וועט גיין און מעסטן די מרון אליין. נישט מעסטן די זייט פון, נישט מאכן די גאנצע חשבון וויסן. וואס וועט ער זען? וועט ער זען אז מ'איז חצי ארכו? וועט ער זען מקום? וועט ער זען א זאך וואס איז מקום? ער וועט נישט זען אז דער ארון איז למעלה מן המקום. ער וועט זען נאר מקום. וואס הייסט? מחד גיסא דווקא דא דורך דווקא דורך דער מקום ברענגט זיך ארויס א תנועה פון למעלה מן המקום נאך טיפער ווי א זאך וואס איז בעצם למעלה מן המקום און בלייבט אין די ציור פון למעלה מן המקום. אבער וויבאלד אז דער למעלה מן המקום דא האט זיך ארויסגעבראכט אין א ענין פון מקום, איז ממילא לגבי א מקבל וואס ער זעט דער מקום, ער קען נעמען דער מקום אלס א זאך בפני כשלעצמו, וועט ער נישט זען וואס דער מקום איז. וואס איז באמת דער מקום פון ארון? דער מקום פון ארון איז באמת מקום? מקום פון ארון איז נישט מקום. די מקום פון ארון איז אז א ביטוי פון דער העדר המקום פון דער אייבערשטער, די למעלה מן המקום וואס איז דא ביי דער אין אלוקות, אז אז דער אייבערשטער איז אזויפיל למעלה מן המקום, אז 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 אפילו ווען ער קומט כביכול למקום איז ער ווייטער נישט מקום. דאס איז וואס דער מקום פון ארון איז. דאס איז וואס ס'איז באמת. אבער א מענטש וואס מעסט דער ארון, דאס וועט ער נעמען. דער ארון, דער ארון איז כביכול פארטרעט דער רבונו של עולם מיינט צו זאגן איז אז אז ער נישט תופס מקום. יא, יא, אבער וואס, ווען א מענטש מעסט דער ארון, וואס זעט ער? ער זעט, ער זעט מקום. וואלט דער אייבערשטער געבליבן אין א צורה פון כביכול למעלה מן המקום, וואלט וואלט מען נישט געקענט האבן אזא סארט ענין פון מקום. וואלט נישט געמאכט, נישט, וואלט נישט געווען כלפי די מקום, ס'איז נישט נאר א טעות, וואס א מענטש מעסט דער ארון ער זעט מקום, ס'איז נישט נאר א טעות, ס'איז טאקע דא דער מקום, אבער דער, ס'איז דא דער די פנימיות פון וואס דאס איז, און ס'איז דא דער וואס ווערט דא נתגלה. וואס דער פנימיות פון דעם איז, פונקט פארקערט, דאס איז נאך למעלה מן המקום נאך מער ווי ווי סתם למעלה מן המקום. וואס ווערט דא נתגלה? וואס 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 איז דא וואס איז דא נראה ונגלה? א ענין פון מקום. על דרך זה, דאס איז די גאנצע, דאס איז די נקודת הדברים דא לגבי די ספירות אויכעט, דאס איז די נקודת הדברים. די ספירות איז דא צוויי ענינים. ס'איז דא ווי די ספירות זענען לגבי באמת, פנימיותם וואס זיי זענען באמת, און ס'איז לגבי וואס די מקבלים נעמען פון ספירות. וואלט דער אייבערשטער זיך נישט אריינגעטאן אין א ענין פון ספירות, זיך נישט, ער וואלט זיך נישט מתלבש געווען אין א ענין פון ספירות, וואלט געווען פשיטות פון אין סוף. דער אייבערשטער איז פשוט בתכלית הפשיטות. וואלט וואלט ביי די מקבלים וואלט געווארן עפעס א ענין פון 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 אז מען קען אננעמען דער אייבערשטער אין אן אופן פון ציור, חס ושלום, קיינער וואלט נישט אנגענומען דער אייבערשטער אין אן אופן פון ציור. איצטער אז דער אייבערשטער האט זיך מתלבש געווען כביכול אין צען ספירות, חכמה חסד וכו', רצון אפילו ווי ער זאגט דא. דאס איז דאס איז א ענין פון ירידה לגבי דער אייבערשטער, צו דאס איז א פארקערט, דאס איז א גרעסערע ביטוי פון זיין העדר הפשיטות. דאס איז באמת א גרעסערע ביטוי פון די העדר הפשיטות פון אין סוף. אבער דווקא איצטער לגבי די מקבלים, וואס ווערט דא, רופט מען עס אן צען שמות. דווקא איצטער. ווייל וואס ווערט דא, היות אז דער אופן פון העדר הפשיטות האט זיך אויסגעדריקט איז דורך דער ענין פון פון א ענין פון ציור, איז לגבי די מקבלים איז דאס א ענין פון ציור טאקע. און די ספירות טראגן אין זיך צוויי זאכן. וואס זיי זענען באמת בפנימיותן, און וואס זיי זענען לגבי מקבל. לגבי וואס זיי זענען באמת, זענען זיי אור הכלול במאור, אין עולה בשם וערב כלל, זיו כלל, פארקערט, פונקט פארקערט. דאס איז עפעס א טיפערע ביטוי פון די פשיטות פון אין סוף. וואס זיי זענען לגבי מקבלים, זענען זיי צען באזונדערע ספירות, צען צען מוגדר'דיגע ספירות. דאס איז די נקודת הדברים דא, יא? איז פארשטאנדיג דאס? אקעי. יא, אבער ס'איז צייט ווערט שוין שפעט, איך וויל ענדיגן די פרק. וואס? וואס? נא נא, אקעי, סאו אפשר נאכדעם וועט מען זאגן די משל, פיין, יא, אקעי, לאמיר גיין ווייטער, יא, יא, לאמיר נאר ענדיגן דא די אינעווייניג. ער זאגט אזוי, ער זאגט, ער האט דאך געזאגט אז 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 ס'ווערט לגבי דער אז היות אז דער אייבערשטער איז מנהיג און מחיה די וועלט מיט צען ספירות, ער פועל'ט אין אופן פון צען ספירות, ממילא לגבי די מקבל דאס א ענין פון פון צען באזונדערע ספירות. איז גיט ער איצטער גיט ער איצטער א משל מקורות זאכן אז די וועלט איז באשאפן געווארן דורך די צען ספירות דווקא. ס'איז אז מקבלים זענען מקבל פון צען ספירות. זאגט כדאיתא במדרש, דאס איז באמת א גמרא, ער רופט אן תניא רופט אן אסאך מאל א גמרא, אגדתא פון גמרא בשם מדרש. עס זאגט ער בעשרה דברים נברא העולם בחכמה בתבונה ודעת, דכתיב השם בחכמה יסד ארץ, כן שמים בתבונה, בדעתו אמות נבקעו. איז זעט מען חכמה בינה דעת, און ער זאגט דארט אנדערע זאכן, מהרש"א דארטן זאגט אויף אן ארט, אז די צען זאכן וואס די גמרא רעכנט אויס, דאס איז די צען ספירות וואס ווערט ווערט דערמאנט אין מקובל, דאס זאגט מהרש"א דארטן אויף די גמרא, יא. ווי די גמרא? אפשר חגיגה? אבער איך געדענק נישט יעצט, מ'וועט קוקן אין א, אז מ'וועט קוקן אין א תניא וואס האט מראה מקומות וועט עס זיין, כ'ווייס יא. יא. על כל פנים, וכמאמר אליהו, אליהו זאגט אויכעט אפיקתא עשר תיקונין וקרינן לעשר ספירין, לאנהגא בהון עלמין, און וואס זעט מען פון אליהו, וואס איז די נקודה פון ספירות? להנהגה במעין עלמין, פירן די וועלט, יא. אקעי, אקעי, על כל פנים דאס איז נישט נוגע איצטערט. יא, ביידע, ער האט געזאגט דאך פריער ביידע עניינים, דאס איז נישט נוגע איצטערט דער חילוק חילוק פון הנהגה צו בריאה. דער עיקר איז, וואס? יא, יא, אין הכי נמי, יא. אבער על כל פנים וואס זעט מען פון אז די גאנצע ענין פון די ספירה איז להנהגה במעין עלמין, איז ממילא ווען קען מען עס אנרופן בשם ספירות בשעת עס איז מנהיג את העולם? ס'איז ווי ס'איז מצד עצמו, וועט מען עס נישט אנרופן בשם עשר תיקונים. אין אלא בשם כלל. לגבי ווי ער איז מנהיג את העולם, לגבי די מקבלים איז דאס הייסט א ענין להנהגה במעין עלמין, דא הייסט עס שוין עשר תיקונים. ער זאגט אז איז מער מפרש סתימין, עס איז עלמין סתימין, ס'איז דא עלמות וואס עולמות עליונים וואס זיי הייסן עלמין סתימין, לא אתגליין, ס'איז דא עלמא דאתגליא. און דערנאך זאגט ער בהן אתכסיאת, דאס הייסט, דער לשון בהן אתכסיאת ברענגט ארויס אויכעט די נקודה וואס מ'וויל דא ארויסברענגען, אז דער אייבערשטער באהאלט זיך אין די ספירות. כאטש אז באמת וואס זענען די ספירות דאס איז ווייטער אין סוף, אבער דווקא דורך די ספירות איז לגבי די מקבלים נעמען מיר אן דער אייבערשטער כביכול אין אן אופן פון ציור. איז דאס א איז דאס א ענין פון בהן אתכסיאת, דאס איז א כיסוי כביכול אויף דער אייבערשטער. סאו ס'פארדעקט די פשיטות. פארדעקט די פשיטות פון אין סוף, יא. יא. על דרך זאגט ער א גיט ער איצטער מער בפרטיות זאגט ער על דרך משל ביום הראשון מששת ימי בראשית נגלית מידת החסד. ווערט נגלה מידת החסד, כלולה מכל מידותיו הקדושות. נישט סתם חסד, נאר חסד ווי עס איז כולל פון אלע אנדערע. ער גייט געבן באלד דוגמאות ווי די יום הראשון איז געווען חסד, אבער נישט חסד, נאר חסד ווי עס כולל אויכעט גבורה און אלע אנדערע מידות אויכעט. וואס איז דאס נוגע דא, דער נקודה ווי חסד איז כולל אלע ענינים? ס'איז לכאורה די עיקר ווארט וואס ער וויל דא ארויסברענגען איז, אז לגבי די מקבלים, ער באשאפט דווקא מיט חסד, ער באשאפט דווקא מיט גבורה, ממילא ווערט לגבי די מקבלים ווערט עפעס א ענין פון ציור. וואס איז וואס איז אבער נוגע אז ס'איז כולל פון אלע אנדערע מידות? דאס איז א פשוטע זאך. ער האט דאך פריער געזאגט אין פרק ו', נישט אריינגיין אין דעם באריכות, אבער נאר אין די משל נאך, די לשון נאכאמאל, זאגט דארט אין עמוד פ' עמוד ב', זאגט ער, ער זאגט ער, והנה מהתכללות המידות זו בזו, נראה לעין דיובא גם אור חד. דענקסט? איך וויל נישט אריינגיין אין דעם נאכאמאל, אבער דאס גופא אז די מידות קענען נתכלל ווערן איינע מיט די צווייטע, נעמט זיך פון דעם וואס דער אייבערשטער איז באמת פשוט. ס'הייסט אויב די מידות וואלט געווען טאקע מחולקות זו מזו, וואלט איין מידה נישט געקענט מתכלל זיין מיט אן אנדערע. וויבאלד אז באמת איז דאס נאר וואס דער אייבערשטער איז פשוט בתכלית הפשיטות, און דאס איז נאר א ביטוי פון זיין פשיטות, ממילא קען יעדע מידה אויכעט ווערן נכלל פון די אנדערע מידה. דאס האט ער געזאגט פריער. מילא איז ער דא מדגיש אויכעט אז יעדע טאג איז מחד גיסא איז וואס איז נתגלה געווארן א פעולה פון חסד דווקא, אבער באמת וואס איז דאס געווען? דאס איז ווייטער חסד ווי עס כולל אנדערע מידות, איז דאך אין דעם גופא זעט מען באמת אז וואס איז דער מידה, נאר לגבינו איז דאס א ענין פון חסד, אבער לגבי דער אמת ענין פון דער מידה אליין איז דאס א ענין, דאס יא יא. על דרך זה, יא אקעי. לאמיר זען, איז ער זאגט אזוי, ער זאגט אז מידת החסד כלולה מכל מידותיו הקדושות, ורצונו וחכמתו ובינתו ודעתו, מלובש בהן, מלובש בה, איז וברא בה את האור במים יהי אור, שבחינת התפשטות והמשכת האור לעולם, מלמעלה, והתפשטותו בעולם מסוף העולם עד סופו, שבחינת מידת החסד, דאס הייסט דער גאנצע ענין פון אור איז ליכטיגקייט, גילוי, וואס דאס איז א ענין פון חסד, אדער עצם בכלל בפרט אז דער חסד, דער אור איז נישט סתם געווען עפעס א אייבערשטער באשאפן עפעס איינע קליינע ארט א ענין פון אור, דער אור איז מתפשט געווארן אין גאנץ וועלט, דאס איז א ענין פון חסד, התפשטות אז ער איז ער גייט נישט נאר בעפעס במידה מצומצמת, ער מתפשט און מתפשט, און דעסוועגן רק מפני שכלול גם מידת הגבורה, לכן לא היה רוחני כאור של מעלה ממש. וואלט עס געווען אמת'ע חסד, וואס וואס האט ער, וואס וואלט גע, וואס האט געוואלט דארף זיין דא, וואלט געדארפט זיין דא די אור ליכטיגקייט ווי ס'איז אין עולמות עליונים, אור ממש, און פארוואס איז געווארן דא עפעס אור ווי אור גשמי דווקא, אויב ס'איז חסד זאל ער געבן א כל הנותן בעין יפה נותן, זאל ער געבן שוין אויב עס איז למעלה, אבער ס'איז געווארן ס'איז דאך אויכעט דא א ענין פון גבורה דא אויכעט, מילא דאס אן אור גשמי, וגם נתלבש בעולם הזה שבחינת גבול ותכלית, שמלאך ת"ק שנים מארץ לרקיע, ומזרח למערב. ס'איז נאך א נאך א ענין וואס מ'זעט דא, דער ענין פון גבורה, דער עצם זאך אז דער אור איז מתלבש געווארן אין עולם הזה, און עולם הזה בכלל האט א מקום, וואס מקום איז מוגבל, מ'האלט ת"ק שנה פון ארץ לרקיע, און ס'דא א געוויסע מאס וויפיל לאנג מ'קען גיין פון מזרח למערב, הייסט אז דער ס'דא א סוף צו די אור. טאקע מספ. מחד גיסא איז דאס חסד, ער האט עס געגעבן אויף די גאנצע וועלט, מתפשט געווען עד אין קץ, אויף די גאנצע וועלט, אבער לאידך, די גאנצע וועלט גופא איז א ענין פון גבורה, יא, דאס איז נאר אין א אין א מוגבל'דיגע אופן. וכן ביום שני נגלית מידת גבורה, כלולה משאר מידות ורצונו וכו'. וברא בה את הרקיע במים יהי רקיע בתוך המים והוא מבדיל בין מים למים, שבחינת צמצום הגבורות להעיר למים העליונים הרוחניים, מים התחתונים. ס'הייסט, וואנען ווערט א ענין פון התחלקות? מ'האט שוין דערמאנט לעצטע וואך. התחלקות ווערט נאר ווען ס'איז דא א גבול. אויב א זאך ווערט מתפשט עד אין קץ, איז וואס זאל מען זאגן אז עס צעטיילט זיך? א זאך וואס ווערט, אז מ'זאגט עד כאן ותו לא, קען שוין ווערן צוויי. מים עליונים מים תחתונים. איז דאס האט דער אייבערשטער געטאן ביום שני. דער גאנצער ענין פון פילוג פון פון סוף האט ער געמאכט אז ס'זאל זיין ביום שני. דאס איז דאך אנגעהויבן ביום שני. ער האט געזאגט אז עד כאן איז מים עליונים, פון דא איצט איז מים תחתונים. דאס איז א תנועה פון גבורה. און נאך א זאך וואס דאס וואס דאס איז גבורה ועל ידי זה נתגשמו התחתונים בהבדלם מעליונים. דאס הייסט אז. אדער זענען געווען צוזאמען האבן זיי געשפירט. נישט נאר ווען זיי זענען געווען צוזאמען איז נאך א זאך, איז די תחתונים געווען אויף א העכערע מדריגה אויכעט. דאס הייסט על דרך, על דרך ווי ווי א רב וואס פארשטייט א זייער א טיפע ענין, ער פארשטייט למשל ווען ער לערנט ער קוקט אויף א פסוק זעט ער גלייך די פירוש הסוד על פי סוד. אין די פירוש הסוד איז זיכער דא די פירוש הפשוט, אבער וואס איז ביי אים די פירוש הפשוט? די פירוש הפשוט איז אז וויבאלד אז ס'איז דא עפעס עניינים ווי ס'זענען אין עולמות עליונים, ווערט עס אויכעט ווערט עס אויכעט נשתלשל אויכעט אין א פירוש פשוט. דאס איז די טייטש פשט ביי אים, אז דער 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 ענין פון דער דער אמת'קייט פון תורה איז אזוי פיל אז ס'קען אראפקומען א גשמיות'דיגע פירוש אויכעט. בשעת אבער אז ער לערנט מיט א תלמיד איצטער נאר ער איז מעלים די פירוש פון סוד און ער לערנט אים נאר די פירוש הפשוט, דא ווערט שוין די פירוש הפשוט טאקע פירוש הפשוט. הייסט עס די תחתונים ווערן נתגשם. דאס איז ווי ווען ס'איז געווען מים עליונים און מים תחתונים צוזאמען, וואס איז געווען מים תחתונים? א פרט אין מים עליונים. איצטער אז ס'איז שוין געווארן מים תחתונים אלס א זאך בפני עצמה, איז דאס טאקע נתגשם געווארן. הייסט דאס איז ווייטער א ענין פון גבורה, ענין פון צמצום. ומידת חסד כלולה בו, כי עולם חסד יבנה שהקדש תראה בו היבשה ואדם עלה לעבוד השם. זאגט איך דאס איז געווען א ענין פון חסד אויכעט. ס'איז אזוי. ס'איז דא צוויי ענינים אופנים פון גבורה. ס'איז דא איין גבורה וואס א מענטש זאגט, למשל איך בין משפיע צו א תלמיד, נאר אביסל, פארוואס געב איך אים נאר אביסל? ניין, איין מינוט, ס'איז דא איינער ווייל איך בין מדקדק, ער איז נישט ראוי לזה, ער האט נישט געארבעט גענוג צו גיין גיין ארויף ארויף א כיתה, ער דארף בלייבן אויף א נידריגע כיתה. דערנאך איז דא א רב וואס איז מצמצם טאקע, נישט מתוך דין, מתוך חסד, ווייל ער וויל דאך אז די תלמיד זאל נישט ווערן נתבלבל, איז פונקט פארקערט, ער וויל אז די תלמיד'ס חושים זאלן קענען שיינען, איך וויל די תלמיד זאל קענען שיינען דא, נישט אז איך זאל קענען רעדן און רעדן. וואס ער זאל קענען פארשטיין גוט. איז דא איז עס טאקע גבורה, עס איז טאקע צמצום, אבער דא איז אויכעט כולל אביסל א ענין פון חסד. פאר פארקערט, מען גיט אן ארט אז דער תלמיד זאל קענען פארשטיין בעסער, ס'זאל זיין מער גילוי בפרט מסוים. דער גאנצע תנועה פון צמצום איז ס'זאל קענען זיין מער גילוי. איז אויכעט דא. ווען ס'איז געווען די גאנצע ענין פון אן פילוג פון מים עליונים מים תחתונים איז די יבשה נישט געווען א זאך פאר זיך. איצטער קען זיין א יבשה און מען קען דינען דער אייבערשטער אויף די יבשה. איז הייסט עס אז אז ס'טאקע געווען א תנועה פון גבורה, אבער די גבורה איז ס'זאל קענען זיין פארקערט א גרעסערע גילוי, ענין פון חסד. דאס איז גבורה וואס איז כולל חסד. וואס? וואס איז געווען די גבורה דינסטאג אז מ'האט אוועקגעריקט די וואסער אין די זייט? אויף מיטוואך, אויף מאנטאג מיינט ער? דינסטאג, דינסטאג. דינסטאג איז נישט גבורה, מ'רעדט נישט וועגן שלישי, מ'רעדט וועגן אה שטייט רש"י, אבער דאס איז געווען די סוף פון די עבודת יום שני, דערפאר שטייט כי טוב פעמיים. איין מינוט, איין מינוט, דאס איז אלץ, דאס איז נישט ביום שני. אה, איר רופט עס אן נאך א תוצאה פון יום שני. יום שני, יא, ביז די כי טוב, די ערשטע כי טוב איז דאס אלץ באמת שייך צו יום שני. אהא. דאס איז נישט, דאס איז נישט יום שלישי. יום שלישי געהאט א אייגענע ענין.